dalam 80 meter, belok kanan ke arah Gang A. Dalam 40 meter, belok kanan. Dalam 70 meter, belok kanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua ya Selamat datang kembali teman-teman di channel youtube Reja Singgawang ya Nah kali ini uh, kita kebetulan saya kan sekarang ini uh, Ojek online ya <laughs> Ojek online jadi ya sambil lah Kalau yang namanya ojek online nih Uh, kebetulan saya juga sering ngevlog traveling dan segala macam ya jadi sekalianlah saya bikinkan vlog tapi ini intinya adalah video-video menarik ya yang saya kemas yang saya edit memang agak rumit sekarang ya nah jadi ini saya lagi menjemput salah satu penumpang tapi saya privasi ya penumpangnya ya di salah satu daerah di kota Singgawang nah ini teman-teman yang mungkin teman-teman jarang sekali temui atau lihat ya Uh, di daerah Roban, tepatnya di Jalan KS2 pun di Gang Harmoni. Maju uh, lagi Nah, maaf. jadi saya sempat tersesat -a -a -a. oleh -a -a. petunjuk -a -a. jalan, tapi memang rumah penumpang oh, saya ini ada ke dalam ya, teman-teman ya. Jadi memang nggak kelihatan. Jadi saya harus putar balik dan ini merupakan daerah pemukiman perkampungan Tionghoa ya Nah, perkampungan Tionghoa yang ada di Jalan Tubun tepatnya di daerah Roban, ya. Nah, jadi saya muter dulu, saya... saya mengarah balik ke... lewat rumahnya, ya, teman-teman, ya. Ah, oke, simak terus, teman-teman. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen, ya. Apa ya? Kesasar, ya. Eh. suara tadi lo putus-putus oh, oh oh iya kan itu lah tadi saat sepi di depan kan mau berobat ke apa kak anaknya sakit gak? Nah teman-teman setelah saya menaikkan penumpang dan selanjutnya kita akan menuju tempat praktek dokter ya tempat praktek dokter anak-anak yang pas kebetulan anak dari penumpang saya ini lagi tidak sehat ya dia mengalami panas dalam dan mengakibatkan uh, Sariawan, nah mengakibatkan sariawan teman-teman jadi pas kebetulan uh, di hari ini memang situasi kota Singgawang lagi mendung, ya mendung dan akan turun hujan. Nah, jadi, ini sangat berbahaya buat kesehatan kita, terutama untuk anak-anak, ya. Nah, jadi teman-teman pas kebetulan juga uh, Reja ini memang dari dulunya sering ojol ya ojek online pakai mobil makanya Reja bisa bikin channel YouTube tapi sekali-sekali saat ini Reja bikinkan konten yang menarik yang tidak hanya kita melihat situasi dan jalanan di kota singgawang tapi Tentunya saat kita ngojek online ini memang jemputan-jemputan kita ini di daerah-daerah yang memang ada sedikit uh, di luar dari prediksi jalanan-jalanan biasa ya. Seperti contoh tadi teman-teman bisa lihat kita masuk ke ganggang -gang kecil yang mana jalanan tersebut terkadang hanya muat untuk satu mobil ya. <laughs> Untung Uh, pada saat jam-jam sepi, kendaraan tidak terlalu ramai. Nah, ini kita sudah berada di persimpangan 4 uh, pasar obat ya. Nah, jadi di daerah sini juga sebenarnya sangat padat, teman-teman. Jadi kalau misalnya teman-teman tahu tempat daerah ini, teman-teman silahkan uh, berikan komentar ya. Ah, jangan lupa dukung terus channel YouTube Regasing Singkawang dan jangan lupa subscribe buat yang belum subscribe dan jangan lupa share, like atau sukai ya. Jangan lupa sukai ya. Heeh, sukai s i s erekek subrekek. Nah, ini kita sedang berada di daerah Pasaroban nanti kita akan belok ke kiri. Nah, tadi lokasi rumahnya penumpang yang reja jemput itu di jalan KS Tubun tepatnya di Gang Harmoni, ya. Itu memang perkampungan Tionghoa, ya teman-teman, ya. Jadi, merupakan salah satu perkampungan Tionghoa yang ada di Kota Sigawang, tepatnya di daerah Roban. Nah, jadi teman-teman, kalau bisa, yang mungkin dulu pernah tinggal di sini atau pernah tahu tentang daerah sini, silahkan di-share nanti, di diberikan komentar, ya. Oke okay, kita lanjutkan perjalanan kita nanti kita akan singgah ke ATM BNI dulu karena penumpang reja ini pengen minta singgah sebentar di ATM BNI tepatnya di depan masjid buruh Huda ini tidak jauh dari sini nanti ya kita akan singgah dulu ke ATM BNI ya. Nah, teman-teman, setelah kita dari ATM Bang Weli, selanjutnya kita akan melanjutkan perjalanan kita menuju tujuan utama kita, yaitu Apotek Singkawang 1, ya. Tepatnya di jalan Yosudarso, Kelurahan Kuala. Nah, ini sebenarnya tidak jauh dari rumah. Reja, ya. Nah, ini tour PDAM tour yang bersejarah di kota Singkawang. Oke teman-teman nah ini sebelah kanan ini rumah saya uh -huh. Nah jadi uh, sedikit reja cerita Tadi kita ke jalan Kaistubun itu merupakan perkampungan Tionghoa Yang memang memiliki uh, nilai sejarah yang tinggi ya teman-teman ya Karena itu dibangun pada tahun 1960-an dulunya Nah sekarang sudah banyak perubahan Di sana sudah banyak sekali Uh, kemajuan kamu kemajuan lah terutama dari segi jalannya juga sudah dipapi apa tadi ya kita lihat ya dan pada saat tadi di perjalanan itu kita menemukan uh, acara acara yang diselenggarakan oleh masyarakat warga di sekitaran situ yang mana memberingati ulang tahun Pekong ya ulang tahun Pekong yang ada di uh, jalan Gang Harmoni tersebut Nah, sekarang kita di Jalan Jenderal Sudirman, ya teman-teman. Ya, di Jalan Jenderal Sudirman ini, tepatnya di daerah uh, Condong. Nah, daerah Condong, hmm. nanti hmm, kita juga akan uh, melewati beberapa jalan-jalan utama, jalan-jalan protokol, tentunya jalan yang selalu uh, dilewati oleh warga-warga kota Singkawang. Tentunya sangat ramai sekali, teman-teman. Nah, Singkawang dalam beberapa hari ini siang panas sore hujan. <laughs> siang panas sore hujan kadang membuat kita jadi bingung ya teman-teman ya. Memang kita kalau dikasih hujan mungkin ada terkendala sedikit, dikasih panas juga terkendala juga sedikit gitu kan. Tapi semua itu adalah anugerah sang maha kuasa. <laughs> Nah, tapi kalau kita dikasih hujan panas, nah itu baru kita kadang takut ya. Oke teman-teman, jangan lupa ya, jangan lupa, ah jangan lupa subscribe, nah S U S K E K N R E B B B subscribe dan jangan lupa like ya teman-teman ya, ah ya biar Peja ini semangat lagi memberikan konten-konten terbaik tentang singkawang <mulit> jangan lupa like atau sukai ya kalau kira-kira menarik konten reja silakanlah di share ya di share uh, atau mungkin ada keluarga teman yang pernah tinggal di singkawang nah ini loh singkawang sekarang udah seperti ini <mulit> di konten channel youtube reja singkawang <mulit> semua singkawang ada di sini Oke, okay, kita akan belok ke kiri ya, teman-teman ya. Nah, kita belok ke kiri. Sekarang kita sudah memasuki jalan pemuda ya, teman-teman ya. Nah, jalan pemuda. Habis itu kita akan naik ke jembatan agen. Dan kita akan melewati jembatan agen. <tuh> nah, kita akan belok ke kanan melewati jembatan agen. Selanjutnya kita akan turun lagi dari jembatan agen, dan selanjutnya kita akan memasuki Jalan Merdeka. Nah, Jalan Merdeka ini merupakan dulunya adalah pusat pemerintahan di Kota Singgawang, di masa-masa kolonial Belanda, <tuh> di zaman kolonial Belanda. Nah, kalau malam di sini ramai, teman-teman di sini jadi pusat jajanan dan selera masyarakat atau Pujasera <tuh> Uh, ada betul tak salah Raja nyebutkan sikatan dari Pujasera ya. Nah di depan kita ini adalah masjid uh, masjid raya ya masjid raya ini merupakan masjid kebanggaan kota Singkawang yang merupakan terletak di tengah kota Singkawang yang memiliki juga nilai sejarah ya teman-teman ya. Nah itu ada tugu pas dekat dekat menghadap bulan lalu lintas itu adalah tugu kedaulatan kemerdekaan Indonesia Nah teman-teman selanjutnya kita akan memasuki jalan Yosudarso Nah jalan Yosudarso ini terletak di Kelurahan Kuala Dan juga merupakan pusat kota Singkawang ya teman-teman ya Di sini juga banyak sekali pusat-pusat bisnis, hotel dan tempat-tempat tongkrongan yang asik tentunya ya Nah biar teman-teman tahu tentang Singkawang tentang jalanan yang akan kita lalui Hingga kita nanti sampai di tujuan utama kita yaitu uh, Apotek Singkawang 1 ya tempat dimana penumpang Reja nanti bakal turun. Nah jangan lupa subscribe ya subscribe dan share like, berikan komentar ya biar Reja semangat lagi memberikan konten-konten terbaik kepada teman-teman. Nah nanti setelah itu Uh, kita akan sampai selanjutnya nanti teman-teman tentunya akan menyaksikan suasana yang ada di sekitaran tempat tujuan kita ya. <laughs> Oke okay, teman-teman, tontonin terus videonya jangan di skip skip. Tontonin sampai selesai. Tentunya banyak sekali hal-hal yang menarik nanti teman-teman lihat di kota Amoy ya di kota Singawang ini. Nah. Sampai ketemu nanti kita di konten selanjutnya Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen ya Oke okay? Nah videonya sampai selesai Dan sekarang Reja akhiri dulu wabilahi topik holiday ya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sampai ketemu di konten selanjutnya Di channel YouTube Reja Singkawang Wang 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 Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua.